4 наһатайхан София Жаповагай гэртэхин басагаяа буряад хэлэндэ һургаха зорилго урдаа табинхай. «Родничок» сэсэрлигтэнь түрэл хэлэ шудалха тусхай бүлгэм нээгдэбэ гэжэ дуулаад, заабол тэндэ ябуулха гэжэ шиидээ. Агын Буряадай тойрог дотор 2023 ондо үхибүүдэй сэсэрлигүүдээр монолингвальна бүлгэмүүдые байгуулха ажал хэжэ эхилээ. Эхи татаһан найман сэсэрлигүүд түсэлдэ ороһон байна. Хоёр группа хүдэлжэ байна. Энэ хоёр группанууднай хадаа хоёрдохи жэлээ ехэ һайн ябажа байна. Мүнөө дээрээ үхибүүднай буряад хэлэн дээрэ хуу ойлгодог болоһон. Но мүнөө жэлһээ хуу аалихан лэ дуугаржа эхилжэ байна лэ даа. Но энэ проектдэ ороод байхадаа бидэ өөһэдөө сэсэрлигэй ажалшад хадаа ехэ ажал ябуулжа эхилһэн байнабди. Юундэб гэхэдэ, мүнөө дээрээ хуу мэдэнэ гээшэбди даа, буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэхэ, хүүгэдтээ буряад хэлэ зааха гээшэмнай ехэ хатуу байна. Агын багшанар Улаан-Үдэ ошожо, педагогикын эрдэмэй эхин шатын һуралсалай кафедрын профессор Сономбол Содномовтой танилсажа, холбоо баталһан байна. Улаан-Үдэ хотын 52-дохи сэсэрлигэй буряад хэлэ зааха ажал хаража, тэрээн дээрэ үндэһэлөөд, сэсэрлигтээ монолингвальна бүлгэм байгуулаа. Мүнөө Сономбол Цыдыпович Агын хүмүүжүүлэгшэдэй эрдэмэй талаар хүтэлбэрилэгшэнь болонхой. 2024 оной декабрь һарада губернаторай грантда проект, энэл проектоороо «Сундучок семейных ценностей» гэжэ проект бэшэжэ, шүүһэн байнабди миллион түхэриг. Тиигээд энэ проектмнай хадаа нэн түрүүн гэртэхинтэй суг хамта олон хэмжээ ябуулга бүтээһэн байнабди. Буряад хэлэ хүгжөөхэдэ түсэлэй шугамаар методическа хэрэгсэлнүүд, багахан номууд хэблэгдээ. Хүмүүжэмэлнүүдэй гэртэхин баһал энэ хэрэгтэ хубитаяа оруулха ёһотой. Тэдэнэй дэмжэлтэгүйгөөр хэрэг бүтэхэгүй. Тиимэһээ үхибүүдээрээ хамта наадажа, хэлэндэ һургаха тусхай наадануудые багшанар зохёогоо. Энэ дүршэлөөрөө «Родничок» сэсэрлигһээ бусад эмхинүүдэй багшанартай хубаалдана. Мүнөө дээрээ талада тойрог дотор 14 үхибүүдэй сэсэрлигүүдтэ монолингвальна бүлгэмүүд ажалаа ябуулна. Арюна Цырендашиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.